ọmọ kú sí bẹ ọkan lọ ma ba ka mu oríṣiríṣi ìdààmú àdúgbò ẹjọ kí lẹ fẹ wí kí ló wà lẹnu kàfílà tí mo pè ọ sí ká mọ fi ọpa tí ò sí pa ejò sórí ọlọrun ọba tí ó darí ayé yìí òun náà pè ní atẹrẹrẹ kárí ayé sọ wá rí àwọn ẹkan wa bẹ tí ọlọrun dá sà ní ẹsà ọkàn nú wọn lọ jẹ irú yìí báyìí láàmú pè ní asoore kárí ayé kàfílà. Mo fẹ́ kọ ọkùnrin sọ́nà kéèkì dọ́dọ̀ tèmi náà mo fẹ́ mọ jẹ palétífù rẹ. kéèkì wèrè ọlọ́mọ yẹn kẹ kú dànù bí tẹ́bá ti ń jẹ kéèkì wèrè kí kéèkì oṣù wo lẹ ń jẹ ká àgbáyà. èmi náà ṣe kéèkì òun ṣúgà.